Balerina Cappuccino sangat senang karena dia habis dikasih daging korban, jadi dia bisa masak buat keluarganya. Tapi karena dikasih daging, korbannya sedikit. Jadi dia kasih campuran spaghetti agar lebih banyak. Setelah selesai dengan senang hati, dia mau hidangkan masakannya ke keluarganya, tapi meski dengan hati-hati, ia tetap terkena musibah. Dia terjatuh terpeleset karena ada air di lantai. Dia sangat sedih karena masakannya itu adalah satu-satunya yang tersisa. Untungnya ada tralalero tralala. Yang baik hati dia memberikan sebagian makanannya ke Balerina Cappuccino untuk dihidangkan ke keluarganya. Orang baik yang kayak tralalero tralala makasih like-nya.